Block ni list nadi, block ni list nangwi bini designation so, phone number, contact number, pura ekdom thaske. Last date 15, block president, abo kwbangma jaga meeting tongkha je. Daityo yapharo, norok jani jani. Council, on bisingo hwnkhe tinta jagani assembly habwi thango, ba duita jaga assembly. Abo hwnkhe suma ani hala assembly khobjago. A jaga hwnkhe chini meeting tongo. Belai belai no hambai chini joto media songno. Chwng tini YTF Central Committee, District Committee tei Block Committee bai ringjak. Chini bwskangni plenary session no twi chwng tini kokchap panda chini o jaga o joto warriors rok bai bwskangni plenary session o bahai khe chwng khlainai abo full discussion wngkha. Tai chini o jaga phai manjak phaijak chini joto ano oro tongo chini District President West, District President North, District President Gumoti, District President Khowai, Sipaijala, Unakoti, tei joto block president rok phai sok phaijak o jaga o. Hwnkhe chwng omo kheno chini bwskang tang bwtang je bubagra samani kwbangma borok je confuse wngwi tongmani je bubagra paijakha, BJP bai paijakha hinwi je sanai rokno chwng abono phunukna thangwi tongo. Bwskango chini tabuk chwng theory o chwng phunukyawi practical ground o YTF rok thangnai o February ni bisingo no chini plenary session ni bisingtwi chwng phunukna thangwi tongo. Tumungno central government, state government chini tripartite accord no twiwi borok hailang bai nakha hwnkha hwnkhe chwng tabukbo ready tongo BJP government bai alliance kagwi phainani bagwi. Tamni hinba chwng oro kuno dino phano chwng MLA montri chanani bagwi chwng oro puilani simi phaiya. Chwng oro puilani simino Tiprasa rokno, chini lukurokno chwng mungsa ya mungsa rwui for the cause of Greater Tipraland permanent solution rwui, land rights ni bisingtwi rwui chwng fight khai phaimani. Abo chwng tabuk twrwk twrwk khe chwng practical ground o chwng ongkhorwi tongo hai se. Karon chwng naisingkha hai se, bohot naisingkha, almost 1 year wngkha hai se. Tai naising manliya. Central government, please think for us. Chwng belai no norokno, nokni bisingtwi chwng oro state government bai chwng oro jukti khaiwi o government no chwng alliance phai hai se. Central government bai chwng kok salaiwi o alliance o phaio. Aboni bagwi tumungno obono jeswk se delay khaikha hwnkha hwnkhe chwng YTF, TWF, Tipra Motha haino siring achugwi tongglak, chini manthaini bagwi chwng chirikhogwi andolon ma khainani bagwi chwng ready tongo hai se. Bubagrani ukologo jara bubagrano tabuk bo mungsa tubui maya thokai tei jara party borok khai tongnai rokno YTF ni bomo hai kok kwchar. Chwng YTF ni bisingtwi amtwi rokno amtwi hai sanani muchungo je bubagrano thokai hinwi sanai rok. Karon tamni 35 bosor, 35 bosor Tripura hasteo tini Tiprasarokni je kwpalni birman, je poja rujugwi chwng je tini o rujugwi ma tongmani, abono bubagra susai tongo hai se tabuk twrwk twrwk khe. 35 bosor CPIM ni sason khai tongwi, tini o CPIM rok borok tini thokai ma tongni, borok Tiprasano thokai mani bagwi borok bo bubagrano thokai hai ma tongo. Ang tini challenge khe sanani muchungo, Manik Sarkar, Jitendra Chaudhary, Tiprasarokno accord rwnani bagwi, land rights rwnani bagwi borok nijini totara tansonani goda goi sadi. Chini bubagra le chini foundation day o openly sajak, Tiprasano kuno dino phano doka rwglak, na hwnkhe ani totra choi thang tong hinwi bo aswk khe Tiprasano mwthang bai bo challenge kok sarago. Tini CPM ni je neta petwa hwnjaya rok, je sak sakno comrade hinwi gosinai rok, norok Tiprasani bai tamo khaiman, Tiprasani land rights no norok nani bagwi Tipra tripartite agreement no, accord no support khainani bagwi norok totra jasujak da man sari hai si. Tini borok sao biyang kwmakha nongni Greater Tipraland, nwng hai masa mangni borok tini norok kebengwi tongmani Greater Tipraland maya hai si. Tiprasa thansa hwnkhe Greater Tipraland ya, Tiprasa thansa hwnkhe Greatest Tipraland manai hai si. Nwng thansa chwng maya, nini a 25 35 bosorni lal salam, a CPM chekhra atura, jeta expiry date no, a flag no takbo nwng hamjagwi tongkho hai si. Tipra hasteni Tiprasa rok mindset o agino bokhorogo chabwi paikha, thwiyasak, jotoni khao, bura bwrwi chwraini khao no bubagra, hapung hatai lama twingsa twingsa para para kami kami bubagra hai si. Abo chwng challenge rwi sarago hai si. CPIM bwskangni 28 election hwnkhe zero. Amo guarantee ya, warranty hai si. Zero wngnai. Thapla komonwi, haduli komonwi tei borok komonwi ma thanai si CPM. Jeswk mano rwi tongdi. Jitendra Chaudhary song MP wngkha, minister wngkha, oro MLA wngkha. Ang challenge rwi sao norok hai 35 bosor sorkar khainai ya chwng Tipra Motha. Aswkno norok nainani muchungo Tiprasani hamkrai khainani bagwi Tipra Mothano sujuk rwdi 10 bosor hai si. Sujuk rwi phungdi 10 bosor no hai si. 10 bosor no o Tripura no change khai swlaijak khe Tiprasani hukumu mukumu no taisa philogwi history no taisa revive khai tubunai hai si. Aswk challenge rwi sao hai si. Tini jara jara CPM ni comrade wng tongnai rok, aborok jotono expiry date neta hai se. Expiry date. Lukurok bongni kokno khwnana naiya, comment pori naina man nang kisa. Bongni comment aswk khe phaiya. Phiya ba jara jara sini borok ang amo sanani muchungo. Thansa kok bai se chikon sa hai se. Kintu thansa wngnani bagwi chwng kuno jat dormo khaina nangya. Tiprasa thansa wng nango. Tiprasa thansa ni bisingtwi se chwng salsa kwplai wngnai hai se. Tini ni dino ang amo sana muchungo jara jara Tipra Motha no hamjakya hai se ble. Tipra Motha bungno se hamjakya ble. Tiprasa no hamjakhe thansa o phaidi hai se. Phaidi chwng thansa wnglainai. Tipra Motha no hamjakya khe Tipra Motha bumung swlainai. Tiprasa thansa party khainani bai chwng ready tong hai se. Tipra Motha swbaiwi Tiprasa thansa jotono wngna hwnkhe Tiprasa thansa party khaini hai se nang hwnkhe Tipra Motha khaiglak. Norok Tipra Motha no se chajakya hwnkhe to bubagra chini o Tripura haste o joto Tiprasa thansa wngdi, bubagra thansa ni kok rwma jaga o. Norok se thansa phaimaya ble, norok se thansa kebengnai rok. Greater Tipraland norok se kebengo, chwng kebengya. Chwng to chini manthai, chini sokthai Greater Tipraland chwng sano. Hintu norok se kebeng tongo, chwng bai khe manai ba. Norok tini CPM comrade hinwi tini sai tongo norok oro bubagra Greater Tipraland sanliya hai sanliya. Nwng bubagra sani khe nwng sani phunukdi ta. Nwng le CPM ni nini sudu lal salam ni kok simi sai tongkha. A 25 ta bosor. Aboni bai chwng ma sao hai se. 25 ta bosor Tripura haste o Tiprasa rok CPM mukhyamantri gorib kha tamo Tiprasa teibo gorib wngkha hai se. Aboni bai Tiprasa rok poristiti tini o jaga o phaikha. Tabuk joto Tiprasa rok agino mind make up khai paikha CPIM no kuno dino phano Tripura haste o tai tubuliya. Abo already bokhorogo bwkhao agino chwng uansugwi paikha hai se. Joto youth, joto YTF, TWF, Tipra Motha simi abo. Abo baino nukha hai se thangnai ADC election, Bidhan Sabha election, tabuk twrwk twrwk komwi phaimani bwskang ataisa hwnkhe CPM Tripura haste ni zero. Zero hai se. Tipra Motha no A team phan sai tongdi, B team phan sai di. Chwng keboni A team ya, keboni B team ya, chwng Tipra Motha ni A to Z team hai se. Chwng Tiprasa, Tripura haste ni A ni simi Z jora team Tiprasa no mwthang bagwi. Obo se chini team hai se.